manjalo pangasumasuon sian jolo ni Tuhanta marhitehite naposona. Alani bere, alani hela dohot boru. Nangkin hata sian bagas ni jolo ni Tuhanta, ingot hamu ma i sude. Jala i do pondasinta na membentuk kekeluargaan. Jadi pos rohangku, hela da, di hamuna dos do borungku. Ingoti boru. Jaga harga diri Tampubolon. Songon i do marga Sibarani. Jadi ma hela, sai anggiat ma tutu hamuna keluarga bahagia di jolo ni masyarakat, tarlumobi ma di jolo ni Tuhanta. Jadi i ma jo hata sian ahu. Betapa ya, Mas Ipia? Ini apa? Jadi na mangulaki ma tutu hamu sian ahu. Jadi tu hela nami Sibarani. Ibo do boru nami on tutu. Boru didok do secara harap. Ibo mandiri nga leleng on. Alai bidala mangapusi songon dia parngoluan atik. Jadi molo tong perbedaan, mungkin ini perbedaan positif ni untuk mendewasakan kembali. Jadi tarsongon i ma jo hata sian ahu, pamoruon. Oke, jadi songon i ma. Hela, on ma parhitean ni pasupasu, ulos herbang na ganjang sintuhu rambu. Anggiat ma tutu maherbang hami tu Debata ma masa hamu, ganjang barita gabe ni hamu, torop barita horas tu joloan on. Marorot hamu tu toru, marbunu tu ginjang. Asa jumpang do hata ni na matua na mandok, tuan laklak tu biskor, di dolok di Purbatua. Tuan anak tuan boru hamu tu joloan on, donganmuna sahat tu saur matua. Pande. Baik. Pasahaton do sian ahu. Ya, jadi songon i ma hela. Nah, kita dipasahat simanjam tu ho mandar hela. Toe ulos hela. Jadi pasahaton nami ma muse mandar hela. Dison ma ho nang tarida nang maradat. Ai siala ni di pangidoan nami. Boan ma mandar on tu paradaton. Di ulaon ni hamu na mardongan tubu. Di raja ni hulahulamuna dohot raja ni simaduamuna. Boan hamu mandar on asa tanda hamu nang maradat di jala hamu adat. Di adat na boan sian hami hulahulamuna. Marga Tampubolon. Oke. Na sada ni Tuhan i, so boi sirangon i. Pos ma roha ni namborumi, donganku gabe saur matua, hela na burju. Iya. Tu Pamarai bagi ma, Bang. Iya, iya. Ini dia. Iya. Panjaitan, Panjaitan. Oh, ada, ada, ada. Abang, ada, ada. Abang Denny. Lanjut, Abang Maruku. Bapak, Bapak, kalau gitu, saya. Masuk dulu. Komplit, Abang Guru. Masuk ma. Ompu Agus Sibuea. Ompu Jaki. Na sai tongtong mangaramoti pasabungan. pamatangta sahat tu tingki on. Amangboru Sibarani, jongjong hami dison di apala hulahulamuna, hami angka na marhahamaranggi. Molo ahu na mandok hata on, ompung ni on ma dohot bapakku marsidohonon. Ala on ma sian kuda, bapakku ma sian kanan. Dua do bapak nami songon pat ni manuk. Jadi di ho boru nang ni helangku, nunga tangkas nangkin hamu manjalo pasupasu parumatanggaon i sian bagas joro ni Tuhanta marhitehite naposona. Mansai tangkas do nangkin diondolhon amang pandita, Tuhanlah yang diandalkan. Jadi nang harapan nami pe, Bapatua, simatuamu Sibarani, ingkon marhaposan tu Tuhan i do hamu. Jolo, parjolo hamu pasahathon dirimuna tu Tuhan i, baru ianonna pe. Jadi di ho borungku, ahu molo ingot do, sogot do ho ditinggalhon bapa, sogot do ho ditinggalhon inang. Jadi molo hubereng ho, las ma, molo ro ho, i ma batua, i ma las ni roha, i ma las roha. Jadi malo ma ho marsimatua da, hormat da. Tumagon do tu simatua, hormat ho da, simatua da. Jadi di na mandalani rumah tangga tidak seindah yang kita harapkan. Molo tung pe kurang pas, bapak ni borungku mambahen hamu, anggap ma boru ni laengku, betul saya? Jadi suang songon i ma di helangku Sibarani. Anju ma hela di hahurangan ni borungku. Da. Bona ma pangajuajuan ni borungku. Jadi molo na marrumah tangga on do hubereng, ahu pe ndang na mangalului hamonangan hita, ndang na mangalului hatualuan. Molo tung pe ahu pasoal sipata dia, ndang hamonangan sinuruan. Sasintongna i do dianju. Molo ahu hurang, ima hupaduahali hahurangan i, hahuranganmu i, songon i nangkin do da. Nangkin do, songon i boru. Tubu ma singkoru di dolok ni Purbatua. Tuban anak ma ho tuban boru, asa ro haduan donganmu saur matua. Tangki ma jala ualang, galinggang jala garege. Sai tubu ma di hamu anak partahi jala ulubalang dohot borumuna parmas jala paringan. Emma tutu. Asa sahat-sahat dison ma annon sahat tu bontean. Pasahaton nami ma ulos on tu hamu, sai leleng ma hamu mangolu, leleng sahat tu panggabean, sahat tu parhorasan. Emma tutu. Songon i ma nang di hamu amangboru nami Sibarani. Mansai denggan do hubereng huida hami hamuna marhahamaranggi. Asa tampulan Sibaganding ma inna di dolok Panggilingan. Horas ma hamu marga Sibarani, jala huhut ma masipairingiringan. Emma tutu. Jadi pasahat hami ma ulos on tu hamu. Sada do hita mangkataikan? Iya. Hah? Musik. Iya. Tolong. Yang di depan lah, Bang. Jangan dia buat nangis. Kalau salah dia, kasih tahu. Kalau memang dia banyak bisa sama aku. Kalau tahu kan memang sifat memang dalam ya, kenal kan? Bahkan balik pun tidak pernah kenal. Kau Marisa, sekarang udah ada mertuamu. Dulu bapakmu sudah meninggal, waktu nikah. Dibilangin apa? Hormati lah mertuamu itu, memburu itu, memburu ini. Kalau jahat, tapi jahat juga sama orang bapak sama mama. Sekarang, kita bersama kan itu. Baik-baiklah sekarang. Sekarang bukan gadis lagi. Udah menantu. Dari gadis barani. Itu yang kubilang, Bang. Banyak lagi tanggung jawab. Sebagai istri, sebagai parumaen. Itu dari aku. Kepada adik kami, si Marisa, itulah dari berbagai macam disampaikan kakakmu. Apapun yang disampaikan kakakmu, itulah yang kamu pegang teguh untuk ke depannya. Jadi, songon i do amingku Sibarani. On, alekmu, anggia, do mangalungu do on. Tugu-tugu do da. Ahu ndang hea hupulangkanmon. Lagi sungkun. Molo tung sala imana, bago tu hami. Asa hami pasingothon, molo ndang boi pasingothon. So tung adong lalu tangan. Ndang i, bago tu hami. Adong be abangmu. Da? Bago tu hami, jala hami pasingothon imana. Nga, ndang sempat tu anggia lalu tangan tu alekmon. Ahu pe tu angkangmu ndang hea lalu tangan. Nga piga taon hami rumah tangga ndang hea lalu tangan ahu. Nga, molo cekcok hal biasa. Udah, itu i ma nidokna rumah tangga. Molo ndang cekcok ndang rumah tangga goarna i. Na martalek do i. Kan i do? Nah, jadi, i ma do ba anggia, nah, jongkas. Ai, jadi kita doakan. Jadi, i ma, unang ma silaut hita tu hulahulanta Tampubolon ate. Nah, tu denggan tu. Ingkon sangap do hita tu Tampubolon. Ingkon hormat do hita, ndang i. Jadi, unang be jo bapak da. Ndang i, kantor be hita. Abangmu nama sonari. Ndang i. Nah, jadi, i ma hata sian hami paribanmu, ba mauliate ma. Oh. Terbaik, ya. Mengucapkan selamat berbahagia lah kamu sama Lapo Jongkas ya. Pernah kudengar dirimu ngomong, belum mau menikah aku karena masih sekolah gitu. Tapi udah selesai aku kuliah, Kak. Sama-sama kita di perantauan, kan? Senangnya kami, aku, si Maris, dan kakak Mawar, abang, semua kita senang kau menikah. Aku juga ucapkan terima kasih. Selama ini udah dirimu urusi aku. Kemarin pergi dirimu bilang kesepian aku, Kak. Karena nggak pernah nih kita jauh. Ya. Baik-baiklah dirimu sama keluarga baru, sama amangboru, sama namboru. Baik-baiklah, Kak. Jangan nangis-nangis. Ya. Senang ya kami dirimu menikah. Sebelum aku tahu apa artinya cinta, terlena aku dibawanya ke sana. Setelah dia pergi, baru aku mengerti, ku telah jatuh cinta kepadanya. Oh, aku rindu. Katakan padanya, aku rindu. Oh, burung, nyanyikanlah. Katakan padanya, aku rindu. Sapele, sapele, siriaia, Jadi pinasahat ma muse tu raja ni huta na di huta. Ho jala dipangido ho do tu ahu kan, bahwa na borungkon. Jadi sebelum so dipaboa tu ho, ahu na dipaboa borungkon manang aha ke lukisan ate. Diboto ho do tangkas on naeng borungkon, amang. Hami ma pangido sian raja ni hulahula saluhutna. Pangidoanmu nang inangula angka na borungkon. Denggan ma ajo borungkon be nang da. Unang baen on tarindurindu damang da. Tangkas do iboto manang aha pe on na gabe molo na hurang lobi do paboa tu ahu da. Amang da. Songon dia do amang boru ni, songon on ni, asa huelek boru pe dia. Jadi ho pe boru, nunga tangkas be ditudu ho helaku si Barani on. Jadi nunga diboto ho arti ni na marsogot, botoonmu ma arti ni na marrumah tangga. Manang na dia pe do helaku nangkin na uli, mauliate, olo, ite nang da. Unang gabe molo tung songon dia, dia pe ho inang di huta, unang gabe buaton i tu helaku da, tarlumobi tu simatua, tu itongku dohot tu laengku. Asa tangkas. Jadi mauliate ma di Tuhan. Dison do ro do hami saluhutna, angka bapam na boru, sude dohot paribanmu dohot edam. On ma hami sude, age? I ma alana barita las ni rohanami ro ho boru tu tonga ni hutanami on. Jadi hami pe dohot do marlas ni roha. Jadi songon i ma di haroroanami nang. Adong do huboan hami songon ulos na ganjang sitorop rambu. Na mangulosi badanmuna do on, badanmuna na dua. Sambil ma hami antong martamiang tu Amanta na martua Debata. Anggiat dipasupasu hamu. Pangidoannami martudos sahali asa tubuan laklak, tubuan singkoru ma boru. Tubuan anak, tubuan boru ma. Asa gingging ma inna gostagosta di dolok ni Purbatua. Hatop ma ho boru mangiringiring. Dohot ho hela marompa-ompa. Donganmu ma i antong sahat tu na saur matua. Jadi songon i ma, boha, dos rohanta? Jadi alani tu hamu na dua pengantin, selamat bahagia. Semoga jadi keluarga yang bahagia ke depan, takut akan Tuhan. Tuhan Yesus memberkati. Amin. Songon i pe ulos sian huta. Tanda do hami, nang pe asing-asing margana di pardamaian na uli, sisada boru do hami tu boru ni huta. Jadi artina las marham, adong do tong sian donganmu angka naposo. Nang pe ndang itanda naposo ni hutanta ho, alai tetap do ho kakakna. Alani, kirim salam ma, on angka adingmu do on, kirim salam ma naposo ni pardamaian na uli, i ma simpana. Selamat berbahagia untuk kakak dan abang. Inna tu au na sugutan. Jadi selamat bahagia, Tuhan Yesus memberkati. Kami doakan dari huta natuatua ni huta, semoga cepat dapat momongan. Tuhan Yesus memberkati. Amin. Jadi, keluarga ompungmu, pomparan ni Ompu Lamru semua. Sangat berbahagia, sangat bersenang hati, sangat bersukacita. Jadi, ulang minta sama si Marisa, tulangmu lima, ya, rantemu empat, satu datang. Jadi jangan berkecil hati, kami pulang sama tantemu yang bisa hadir, ya. Ada titipannya, ya. Ya. Pasti lah. Oke, belum sekarang. Langsung nami, Bere. Semua akan indah pada waktunya, ya. Yang lewat-lewat, ya itu sudah kita jalani, sudah kami jalani. Ke depannya, kedua kepala tua, semoga ke depannya semakin indah lagi. Ya, bahagialah. Pesan tulang, ambil hati mertuamu. Tulang kau pula baru bisa tangan, ya, kita berarti, ya, tangan. Harus bisa menganti simatua. Kalau ketua-ketua yang baik, para datu na maranggi na mareda, ya. Salah, ya. Maksud aku, ya, buruk ini tulang. Jangan itu tulang, tulang, ya. Jadi, ima, Bere. Pasti orang. Dope, Bere, Bere kami. Sampai dia mampu. Patah lubang ini. Waktu aku parang ini, patah lubang. Dari belum itu, lalu, lalu. Yo, naik sebarang ini, baru tiap naik, baru tiap kurang deh. Bos, wah, tongkatan nami, hati lompu, dibuka, nami, bos, wah. Ima, ima perikon. Karena itu aku bawa belakang, ima perikon, aji, ya. Aji, ya. Asa tinggal. Oh, ya, udah keluarga situ. Kalau ada di mana dia di, hanya nami sama tulang. Bukan rumah tangga ini. Kita datang. Kita datang. Ikut terus orang. Coba nak kawin nanti di sekolah, di lorong itu dua, dua. Dua anak mau bere. Dua, dua mau. Mau mau itu tak udah tahu. Kami dari keluarga. Langsung tadi, pas warani. Jadi mungkin di Partaribuan pe di jabu boru nami on, mangido hami tu hamu tu eda. Ajar-ajari hamu boru nami on. Ajar-ajari hamuna. Etong hamuna ma borumuna. Etong hamu ma boru nami on. Unang sisurang imana. Ate da? Jadi lima. Diruji do. Daptar dari buku berikut na so marpara sopan. Ndang lima dari yang dipatuluhon hamu. Dipatuluhon hamu do na marbapa na maroma berikut. Mauliate ma di hamu. Songon i ma tu jolo ni on. Songon tu holan sadari on. Songon i ma sahat tu angka na lima. Sadari on. Pos do rohangku di hamu angka na ikut aku. Sadari rohangku patortor. Holan i do. Si Marisa tu si. Las rohamuna sadari on. Di na hujak pasupasu pardongansaripeon sian Tuhanta. Hami mangido. Unang lupa martamba. Ahu sada pangula ni huria, na huyakini setiap bangun duluan ucapkan terima kasih kepada Tuhan. I do na didok, jumolo manului harajaon ni Tuhanta. Dulu tergolong na bangka. Setiap bangun, setiap berangkat, serahkan dirimu kepada Tuhan. Amin. Amin. Holan i do pangidoan i. Balintang panggabean. Tu dabu Situnggo. Ari muna na dua do gabe. Molo olo hamu marsipaolo-olo. Asa lomak ma Sitijuang, lomak so pinaboan. Tu dia hamu na dua berengku. Sai tusi ma dapotan angka parsaulian. Sahat siholu sahat ma tu panggabean. Nunga sahat sadari on. Manjalo pasupasu mardongan sarameon hamu. Saur ma hita sahat na tu panggabean. Sahat na tu parhorasan. Boha sian tulang sian tulang. Asa hupasahat hami silas ni roha nami, ulos na ganjang sitorop rambu. Baen ma endena. Unang biarta portibi on. Alai dangdut tu da. Siala ni i tama do roha marsomba tu jolomuna raja nami. Marsomba hami sampulu jari-jari unduk nang simanjujung nami. Ndang suda i na pudung nang sangkap jadi bagian. Ndang suda ro hami marsomba tu jolomuna raja nami. Naeng pe sian nami na so suda. Oke. Ualu uduran ma nangkin di hora-hora nami, hula-hula nami on. Tolu sauduran, lima sauduran. Ganti do gonsi i. Dipaima hami pe. Denggan ma. Mata ni na matua na mandok titip, ima tinopa, tumanggolang do pangarahutna. Songon i pe tanda somba nami raja nami, Ompung Doli. Asi roha ni Tuhan ditambai pasu-pasu. Gabe ma sidondoli ma tulang. Di na ro hamu tutu mandok mauliate tu hami, laos dibaen hamu marbunga-bunga tangan. Las situtu roha. Hata ni na matua i ma dohonon nami. Bagot do na marhandok, dolok i do na marrobean. Horas ma hami Raja Tampubolon manjalo. Martimbang ganda ma di hamu singkati na manggabe. Asa sahat ma solu, sahat ma tu panggabean. Nunga sahat be ulaon sian hami tulang tu hamu, amangboru nami Raja Tampubolon. Saur ma sada tu panggabean, sahat ma tu parhorasan. Mauliate hami mangkasih. Amang parmusik nami. Di Siantar ro huta Matio, di Parapat Panatapan, baen sitio-tio, laos mardomu tu hasahatan. Jadi mangido tu hami raja nami. Hulahulanta Tampubolon, saonari tagora ma hulahulanta. Boru ni amangboru manta. Nunga? Dison ma hita asa tagora hulahulanta. Mandongani hita, tongtong hita di bagasan hahipason, tarlumobi ma i hamu angka amangboru nami marga Sibarani, i ma di ulaonta di bagasan partingkian on, di ulaon las ni rohanta. Jadi di hamu na dua pahompu nami, molo sidohonon nami ompu, pahompu hasian di hamu na dua, beda hamu jo hata nami on, ate. Ya, ndang pala ganjang-ganjang be hata sidohonon nami tu hamu, alana asa nangkiningan nga godang. Sipangidohon nami tu hamu na dua, holan i, holan on do. Dos rohamu di rumah tanggamuna, asa dapot na pinarsinta ni rohamuna tu joloan ni ari. Asa balintang ma tong gabe tumundalhon sitadoan. Arimu ma gabe tu joloan ni ari di rumah tanggamu, tongtong ma hamu satahi saoloan. Ima tutu raja nami. Amangboru, adong do huboan hami angka ulos dison. Jadi naeng pasahaton nami ma tu pahompu nami. Asa dohonon ma tong songon nidok ni ompunta sijolo-jolo tubu, asa gabe sitamba tua ma parlinggoman ni siborok. Debata ma na martua. Horas ma hamu tu joloan on di parorot. Ima tutu. Adong sidohonon ma amangboru, mauliate ma. Mauliate ma raja nami. Di pangidoan nami di bagasan tingki on, dung sidung annon dipasahat hamu ulos songon i tu pahompumuna, mulak ma jo hamu muse tu tempat na asingmuna. Ro do hami. hami manomba-nomba hamu. Alai raja nami, molo tung songon dia pe na boi tarpasahat hami somba nami laho manopot hamu saluhutna hula-hula nami, las ma rohamuna. Adong do hata ni natua-tua na mandok, ndang suda ina balia sangkot gabe, ndang suda ina pudun sangkot gabe balia, ndang suda adat dohot uhum manopot raja ni hula-hula, ndang pe pambahenan ni ianakhonna songon sadia. Alai amangboru, sisa hami annon mangulosi. Ndang pola be marani musik, ro ma amangboru. Ate amangboru. Hami kita tingki. Amang pande nami. Ai pasahat ulos ma hami tu pahompu nami pengantin baru. Asa baen ma amang musik na opat musik, marribu-ribu riba. nami dohot angka hata umpasa. Di hamu pahompu, songon nidok ni natuatua, giringgiring gostagosta di dolok ni Purbatua. Sai hatop ma hamu mangiringiring, hatop mangompa. Donganmu ma i saur matua. Emma tutu raja nami. Mangula ma pangula, manerak di sabasaba. Amanta Debata do silehon tua, sai ditambai ma di hamu angka basabasana. Emma tutu. Sahat solu, sahat tu bontean ni Tigaras. Hupasahat hami annon ulos on, ulos na ganjang sitorop rambu tu pahompu nami. Sai Tuhanta ma na mangalean pasupasuna. Gabe jala hita horas. Emma tutu raja nami. Mauliate sian hami. Berengku tongkas. Nunga dibuhu do ho. Di jolongku do na saleleng on parkarejoanmu. Ro do ho di jolongku. Jadi, opat ma hami tulangmu. Songon dohot dison angka abang nami na martinodohon bapa. Tarsonggot do ahu bere. Tor diboto rohangku, mangoli nama tulang. Alai i ma haroa na dipamanja tulangmu, na buat do tulangmu na burju. I ma bapak ni si Parulian. Dohot bapak ni si Santa. Ndang boha hela dohonon ni tulangki na roham. Alai do, ndang na muruk bere da. Songon on do berengku. Sai tibu-ibu ma ho di andormu, nang dohot borungku, boru Tampubolon. Asa hatop hamu gabe na pahompu. Di dolok ni Purbatua, diboan anak hamu tu boru, donganmuna ma i sahat tu na saur matua. Lomak ma silinjuang, lomak so pola binaboan. Di dia hamu marhuta, di dia hamu mangula, disi ma hamu dapotan angka parsaulian. Emma tutu. Sahat di solu, sahat ma tu bontean, sahat ulaonta, las ni roham, saluhut ma hita panggabean tu parhorasan. Emma tutu. Boha tulang, hami mangantarhon. mambuka, unang mangose. Emma tutu. Sahat dison, sahat tu bontean, sahat tu saluhutna ma hita tu panggabean tu panggabean. Emma tutu. Andorang so tubu hami, bere nami, boru nami, ampu hamu ma na uli, ampu hamu ma na uli. Gabe, oke, pasahat ma tu bapa nami. Hami, adong hata ni natuatua na mandok, asa turtu, turtu inna duhut, tio, tio inna lote. Hata pasu gabe, pasu horas na pinasahatmuna tu hami pargellengonmuna. Sai unang ma tong muba, sai unang ma mose. Asa harbangan ma dalan tu huta, balatuk ma dalan tu jabu. Hata panggabean parhorasan na pinasahatmuna tu hami pargellengonmuna. Ampu ma di ampuan nami, jujung di simanjujung nami, jala hot ma i boanon nami martonga ni jabu. Asa sahat ma solu, sahat ma tu bontean ni Tigaras, tongon ma i di rondang ni bulan. Nunga sahat dipasahat hamu hata pasu gabe pasu horas tu hami pargellengonmuna. Sahat ma hita leleng mangolu, horas-horas dipasupasu Tuhan. Songon i ma sahat ni pangampuon sian hami pargellengonmuna. Jadi, di na malogu bere boru nami, ende sanak sadari ma, kamu jala ende ampang, dok pangantaranna. Dua, lagi. Tolu, ya, sekali lagi. Tolu kali ya. Jadi, songon i ma da. Songon i ma da, mulak ma hami da, Kak. Da huta nami tu Medan. Sampai gudang. Iya. Oke. Oke, say goodbye, Bang. Bye-bye. Oke, terus ya, terus ya.